Pamiarsa, nyanggra panguntat warsa, toko kembang api ring Kota Denpasar sampun sayan kakosekin kramane. Ngidupang kembang api dados silih tunggil tradisi ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar. Yadiastun pemerintah daerah nenten ngamargiang pesta kembang api, pinaka cihna solidaritas peristiwa kebencanaan tanah air, kanan inucap nenten ngirangin gegiras kramane nyanggra warsa anyar, krama Bali ngosekin genah toko kembang api, sakadi sane kapanggih ring Denpasar. Silih tunggil distributor kembang api berizin resmi ring Denpasar, Si Hitam Twist, kapanggih kakosekin konsumen, inggihan sane rauh saking pereragan utawi para pengecer. Akeh sora kembang api sane kaadol, kramane sida bebas numbas sane kadautin. Aldo, krama sane nuenang silih tunggil toko kembang api ring Jalan Gunung Agung maosang, pembeli sampun kosek daweg sawatara rainane lintang, kembang api sane akeh katumbas kramane soroh Roman candle. Ada yang dari kecil, pop-pop, semok satu, terus magic ball gitu-gitu. Yang besar ada Roman candle, jenis-jenis cake, kita komplit ada semua. Kalau untuk yang diminati itu Roman candle ya, kalau untuk yang tahun baru. Nah, kisaran harganya dari harga berapa aja, Pak? Sekitar 60.000 sampai 80.000. Ada yang paling besar itu sekitar 100, 200. Lianan punika, pedagang kembang api ring sisin margine sampun sida kapanggih, sakadi silih tunggil pedagang kembang api ring Jalan Mahendradata, Denpasar. Ahmadi, wantah ngadol kembang api musiman antuk makudang-kudang soroh. Tios kembang api dane taler madol trompet, arganyane 5 kantos 15 tali rupiah. Sukma, Bali TV.